Naam, alhamdulillah rabbil alamin. Wassalatu wassalam ala man la nabiyya ba'd. Kalau di ne jang ya. Nawaqidul Islam da puashe pie mbara ndala isa intu jami'u li ibadatillahi wahdahu. Apa je sa? 245. Waje shengu no. Na alhamdulillah. Na ba andi 247 à 244 à 244. Non? Non. Donc, ana yashankara fa in kila fama anwa'ul ibadati allati fama fa in abu kila fanziya na abu komba shu fariyanu fama anwa'ul ibadati ala umbaka mbumbu umbu ibada allati la taslihu aman zai kafin famu na mu illa lillahi ta'ala. In kan jami'a kan na fafana Allah na. Don ne kuma shi mafi shumi akam ibadat mai yi akan na fafana Allah wi shi shi bai yin fana mu shamu na. Ok, nandi ama répété deux. Malami al ibadatu anwa'u al ibadatu anwa'un kasiratun. Emi ibada anwa'un abambu mbushiya kasiratun abaran kwarina. Tuma kaga ibada ndi bondi yo mo man dia min be ka pi an to tu pushi min ta kan du po ka pa an to tu mbe kama kala shaykhul islam Ibn Taymiyyah ngaga ka shaykhul islam Ibn Taymiyyah riami al ibadatu ismu jami likulli ma yuhibbuhu Allah wa yardahu min al aqwali wal a'mal az-zahiratu wa batina. Yayi ba tafsiru e kani ibada no malami yaban fu ibada na ismu abali jami'un apomsha likulli ngu ma yukwa yuhibbuhu Allah Allah yuhibbuhu ine yire wayo wa yardahu mabi men min al aqwali lo ta pashikat wal a'mali ba pafa na al-zahira ya ba man dongorana wal batina pa ya ba mal isina anga ina pa fa ba ya ba man dongorana ya toto zaka haji az-zabhu na ya ba mal isina mahabba al-khawf wat-tawakkul anibana banga fatakunu zahiratu ala jawarih ashamba zahira yaba mandongora nano shamba ndia ala jawarih te panja mwat ga mwat mu kasala yetotu kasala yetotu no wasiyam pa yinke wajihad po jihadu wal amru bil ma'rufi nasapu wan nahyi anil munkari pa go na pu. Wa silatil arham wa ghairi zalik. Wa silatil arham pa tana ko na tengga mu. Donc tana ko na tengga mundi tana ko na wo man fu ka yanga mu ma tana ko na ka ro la miya ba. Manga mo nga mu wuro banda nga tana ku tengga mu bu wa mata mu wanga ta lianju na samba lianju de liwu na. Mu na bo ngwa ji po wo ngwa ga ziyara no. Mbu wa fambu ni wo njunzu mfani no. Mbu monga ba nga lan awo bi ngo ndie lung to man no. Et puis nguma to ashin to pe tout de ville no. Mben ke pa yin ke mbum no. Ale mi pata na ko na tinga mu wallahi yindi shetana ko na tinga mu. Ngata mi inna ma ta'atu il ma'ruf ta yun shuwata pu. Hadi ibadati zahiratun yiba pa ibadati yaba mandongorana wal ibadatul batina e pa ibada yo awa yu wushi gaba malisina takunu fil qulubi an ba wota lam tu awona anga ko. Pejono minal khawfi lo telop wal khashiya po puo wal raghba po sha'im wal rahba rahba waka alep wal mahabba po wat tawakkul pa ana wal inaba po yimbatna inkura hadhihi ngushi kulliha ngwimante ibadatu qalbiyya ci ibadat aba pa wushi qalbiyya aba bo yelamtima la ya lamuha nshenga injiri yondi illa lillahi ta'ala njapo wani japo Allah. Wa minha abi ambi manti ma huwa ala lisani ne shima pa ibadati aba talima mislu yanfu zikrullah zikrina والتسبيح فالتسبيح والتحليل فاي لا إله إلا الله والتحميد فاي الحمد لله والدعوة إلى الله فالدعوة فوق فمس الله فيومي دعوة وعبادة dafa manyi ti dawa manga boye kuna ba. Wal amru bil ma'ruf wan nahyi anil munkari. Nasapu le gore pu. Wa ta'lim al ilm nafi. Wa ta'lim en yera ilmu li nafi'un abal yinga munkara. Aya ilimi mbe yinga ankara ilimi kani yi sharia yi islam. Ba malami al ilmu madlubu li samaratihi la li zatihi. Ilimi ba yutawo mangamba titishi andi wo manga kunwari manga ilimi tablo to puiram keri mbu mu pien jap ma fa. Donc yere ilimi ba kani aba ibada. Da na malami yere ilimi babo ibada. Tirfu qulta uriya manga yi shu na tanga ko ya na no. Eme fa in qila laka ma anwa'u ibadati allati la taslih illa lillahi ta'ala, akusha fangame kolta uriendia shimi min anwa'iha ad-du'a'u. Kolta uriendia shimi min anwa'iha abatirishira ad-du'a'u na dua. Voilà. Opisha hapo. Uyi muntu kanda tapenja shentima. Voilà. Matiwa. Maalami anwa'ul ibadatu anwa'ul ibadati kasiratun a'zamuha. Maalami anwa'ul ibada embumbu ibada kasiratun aban kwari a'zamuha gbimi yeba shake gbimi tiringu anwa'ul ibada mantena no addu'a o aba addu'a. Donc d'autres ringu addu'a yani anwa'ul ibada mante ye gbima shara mante na ba addu'a. Qala Allah mi wa qala rabbukum ud'uni astajib lakum innal ladhina yastakbiruna an ibadati sayadkhuluna jahannama dakhirin. Allah mi wa qala rabbukum e rabbukum ga imbomu wa qala iryami ud'uni lonuwa astajib lakum mbalonishin gatami man Allah ya ta hadisi kulsa man lam yada Allah yaghdab la mune namdo ni Allah na shirshoni mun hapu wa ga shanga anji ulon Allah mi inna banda yirmi alladhina pepe yastakbiruna penen kutu an ibadati ai an du'a'i nta lona shanan tayi banda wana ta du'ana sayadkhuluna pando nyi jahannam mu jahannam dakhirina po yurishi. Amara Allah bi du'aihi Allah samfakuna lonishi imbendo adua ni ndoni wasamma zalika ibadatun mfulona adua pone ibada. Fakala manga Allah ya mi addu'a mi innal ladhina yastakbiruna an ibadati ay an du'ai alladhina yastakbiruna an ibadati antoshi wa mika ay an du'ainta addu'a shana. Wa qala nabi sallallahu alaihi wasallam ngatami addu'a huwal ibadatu addu'a ngatami addu'a na al ibadatu aba ibada. Faddu'a wa a'zamu anwa'ul ibada. Addu'a aba bi yani aba ngam shake ngam yamtiri anwa'ul ibada mbu ibada. Faman da'a ghayra Allah en shemune lomolwa andi Allah min al mauta londu kunsia wal makburina papa tesia baba siwa wa jin papa jin wa shayatin papa shayatin. Yin wa na shap shatin pa pompap pompi. Hapo tunasawa hapo kwenye pa jini pa shayatini chini jini kwa shayatini. Aba tiri pa jin shaitani pa ngu nan wari mbabi nga pon fa shi tiri pa shayati mbabi pon fa shi pa shayati mba pon fa shi pa tiri pa jin. Donc peut-être ni shayatini kwa ngambo wewe nende neno. Anjo nyawa li pa Pa yo pa wa re ni no shaitani wa ngu no shaitani wa mufrad no. Kura si chwa iwa mungo ji. Mba. Wi munji wa ji muntu. Shaitani ba jin ba. Wa. Gani mambo ya mujini hapo ni ushayatini. Kai ngani nisha pa zama pa ya. Na. Hapa kwa nini no? Bonjour no. Fakad ashraka billahi shirkul akbar. Mbo fakat mandanga be ashraka billah ikpa ashapo Allah ni shirkul akbar ni shirku ngura. Allah mi wa anna masajida lillah fala tad'u ma Allahi ahada. Bashito man bimben li usha Allah na fala tad'u ma ban qashi ma Allah po Allah tu ahadan nan shamu. Wa qala subhanahu fad'u Allah mukhlisina lahu ad-din. Fad'u Allah wushina Allah yani launa Allah mukhlisina mbaga pinzai lahu ni dina nan gai mukh ay mukhlisina mbaga pinzai lahu ni fi du'a ta du'a. Fasamma pafuna addu'a dinan pafuna addu'a wani dina wusha addu'a ba wusha kama nga ka sammahu pafungi tamoli fil fasammahu pafungi fil ukhra tamoli nduni ibadatun foni ibadana izan tayirafu faddu'a'u dinun addu'a wa ngai wa du'a ibadatullah addu'a fawusha Allah wa hadha yina mimma yadullu abatiriyu pashwa yanen tibsha ala izami du'a tangbima ngura addu'a na ntunte addu'a wa annahu mi aba yirmi la yajuzu amanje ni annaka yad'u ghayra Allah mumando mo wa andi Allah na fa innahu abanda yirmi wina qadir huwa wi qadir ibanga ka ala kulli shay'in kundunguyam wa huwa wi inzawa alladhi awi mbiyo idhamba wafeka da'awtahu ewuloni na fa innahu bandair yakdir mbiyek alam fata kani ijabataka mba yoyo fu opishena wa yakdir mbabi ngak alam fata idaika infanu ma turidu na yuwa wontan puen ka ba problem ayam ja ka mo puen problem go mete ka mo puen man kan ko ya npena. Pe wo ta’ ke? Tù'she. Pe ba me nga fu tu nsié nsi mi ya be tu pi ya be pi be lo tu. Tù'she be ga na. Tù'she be nyi ndu mi jene. Pe ba tu pi be kpe. Donc, mangai be man ta na ndi fo yo mangana. Amma mbashe to ghayr Allah. Mu'mina andi Allah na. Fa innahu mbawa nda yirmi wina. Ajizun iba fam keri. Shamuna andi Allah na ba fam keri. Kembuma keve ke kumara ke rayi ke fesha ngoyira manten shamun yuto ga shangashi. Ayir fa malami ponin ban bishi yin wa mun na yuwa ku ga shangashi ni ma ngari shangare yin. Ta nan fam ka pugan. Ayir Allah mi قل ادعوا الذين زعمتم من دون الله لا يملكون مثقال ذرة في السماوات ولا في الأرض وما لهم فيهما من شرك وما لهم منهم من ظهير ولا تنفع شفاعة عنده إلا لمن أذن له. Allah mi kul riyana bokane Muhammad sallallahu alaihi wasallam mi udu alladhina za'amtum fununa alladhina pu za'amtum pu banda omanziya tambe min dunillah shamba Allah na eshira pu لا يملكون بنام سايا مب مثقال ذرة الله دينا يبيتت يكوش يوا في السماوات ولا في الأرض كما سيكن كورا وما لهم شامبنا وفيهما تيرا باري تبوبون سينا من شرك نموشن باشا وما لهم وما له شامبي مني min umaru ya min zahiri ne shanga yingami dotin guwa ba ta pupon siyana Allah man bashin timpon shamin tunguwa ba ta pupon siyana shin shanga Allah batin Allah bin diya mar da suratul ahqaf mi waman awama ya adallu iwa shakke ngai mvua yevunja mimman njamuna yad'u min dunillah inen ngushe mawa andi Allah na man mbapu la yastajibu lahu para pari fushina mu wan shuma kapsiya manku mbina dusiya لا يستجيب له بدر بريني إلى يوم القيامة الله يومين يوم القيامة وهم بونا عن دعائهم هو الدعاء شباب فنين مفوق مفوق منا غافلون مفورشي فنامجي بنشونا منغا الله ريامي إن تدعوهم لا يسمعوا دعاءكم وإن سمعوا ما استجابوا لكم. الله مي إن أبيو تدعوهم بنجفوا وفونا لا يسمعوا دعاءكم بودا يو ينفوشن manje yo pu ro men to ngu o ke ndia shimbe me won yo me patang be pa wan ko pa maram fama ha mi ba to la kwa ton to la kwa wangora wandi ashingo wo she sikisia Allah mi ku yan fuwa fu ngo da rayu pa yan yoyo bo ma je ne ban foshin limaza. Li'annahum al-amwat. Mangaka puana haba kwipu ha kwisia. O jamadat jamad woka. Ayo awa nkerina. O jamadat pa yu nket. Fofo yu na woka shi French mal. Andi wa divina nkere manga titi tebe ba nkere bal aywa na jeni na yena ndi ndumina pujo no pema o ma pa nga mi pin sie nga sie nu nga na mun che kan ze ju na ke ngon pa nga mi jangbo shi titi yo pa pangu sun fona mariana la tusma'u du'a la tasma'u du'a la tasma'u itam ju imo ad-du'a lona walau sami'u fa ban jaba baban ju. Pama ngari shenza shi agana mo sujet wa nga petit quatre no war kanga petit quatre wa na war ba yank yimba yu o ke pe détachement si nga andi jana ngari she mo na ra to ka pe kan to man jina to men jina ke pe nan ta me mo. Ini para ba yank yi continuer yu ka na to linga petit quatre yandi ashi woshi yank krende o pie petit quatre mansie na Allah mi walau sami'u popa ban janjuju njuyu mastajabu bu ma barab ma yakdiruna ala ijaba ma yakdiruna bu ma ngira k ala ijabati tambari paka pa ban janjuyu una. لماذا؟ لأنهم الفقراء لا يملكون شيئا. لأنهم ما كابونا فقراء apa mbera apa jumbo la yakdiruna la yamlikuna shay'an fanansa am shay pamangara kusa shay ayra Allah la yamlikuna miskala zarratin في السماوات ولا في الأرض لا يملكون ابن أمسا يا مثقال ذرة في السماوات ولا في الأرض فكيف يدعون مع الله فكيف يكون يدعون مع الله pendong ida pa Allah pa siapa Allah na bal na كيف يترك الدعاء الله كيف يترك إنكنا فانت أدعاء الله ويصرف الدعاء لغير الله ويصرف من يجب الدعاء أدعاء لغير الله مشي ما هو عندي الله من هؤلاء الأموات تريشرش كبغنا وأشجار بانشنتتو wa ahjar pangwongwo wa ghaibina pa pa ghaib pa ina amuna amune ba absana no ga yin shintitu aga shintitu ya pango shirin ku ba ma na ga yaka ndiga pamona ngushe ndiga mi yin daga tan ana fama to in gari fatin fake in shi a wusha fama bi in goshi dan shin tutu shi ma fam na ngushe lale fam ngushe le lale leyi leyi ko zai mi a cikin shi aha shi leyi ko sai zai mi a kan gobe shi ma fa ngushe le نعم والأحجار ngongwana. An fo pa na Maria. Maria aku televizio Katolik. Kuna mungu njali mungu mungu. Wa ghaibi pa pun pa pa pandi insiyana. Pa ba afsan. Aina uqulul bani adam? Malami aina uqul bani adam? E uqul parana mufrachi waka aqlu uqul rana pon anabi adam ya tad'u unasan ya man fu unasan pe la yasma'una panda juina unda nan fu pe panda juina walau annahum sami'u pa ban jamba pa annahum pa sami'u pa yu pa pa fu wa ba lam yakdiru ala ijaba mba mbo mando nga ke timbera. Bo ma ngara ke te kani bedi li annahum mangaka wanda yemi pona la yamlikuna shay'an ma la yamlikuna shay'an po panam sa yam shay oyo no nkise ke sa yam ibn ga ke sa yi ta bun pun shuran dam fete perani nje pa mbo kan go mun shuiran fuga bunci subhanallah Allah Ibn ga ke ga shi pa pe shuman de ndaji yupo patwa shi kun ko de mai ko ti wo shui fi ya ni yupo do pam na je film haka. قل هذه سبيلي أدعو إلى الله، على بصيرة أنا ومن اتبعني.